Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırımnıñ media fezası, meseleler ve kelecegimiz. Qırımnıñ media saası bugün nasıl seviyede? Jurnalistika saasınıñ zemaneviy trendleri nasıl? Bu suallerge Aqmescitte keçirilgen tögerek masanıñ iştirakçileri cevap berdiler. Olarnıñ arasında Qırımdaki yetekçi kütleviy malümat vastalarınıñ ve aliy oquv yurtlarınıñ vekilleri oldı. İçki siyaset, malümat ve bağ veziri Mihail Afanasyev işandıra ki, keyfiyetli ve ihtisasiy jurnalistika müim rol oynay. Onıñ içün akimiyet istidatlı yaş mütehassıslarğa ve media kontentniñ yaratıcılarına qol tutacaq. Muvafaqiyet qazanmaq içün tasil müessiseleri ve iş buyurucılar arasında sıq bağ olması pek müimdir. Ну, если говорить э, про медийный рынок, конечно, востребованы. Э, сегодня специалистов, именно специалистов в этой области у нас э, дефицит, и, соответственно, это направление нам необходимо развивать. Мир идет вперед, все перемещается в сферу информационных технологий, и сейчас, так скажем, интернет, журналисты очень востребованы. Qurman rayonınıñ Alabaş Qoñrat köyünde bala bağçanı 2022 sene qurıp bitirmege planlaştıralar. Qara Asan köyünde ise mektepten evel müessiseni kelecek sene ekspluatatsiyağa tapşıracaqlar. Qurman rayonı bugün nasıl inkişaf etkeni aqta Elmaz Ablakimovanıñ malümatı. Naileben köyünde acele yardım brigadası içün baza çoq beklenilgen obyekttir. Bir sutka devamında feldşerler yigirmece adamğa hızmet köstereler. Ну, ежедневно тут работает два-три человека, круглосуточно. Каждую смену большая нагрузка у нас по району. Отправляют и как бы на помощь и в Ялту, и в Джанкой, и в Симферополь. Qırbaylar köyünde ise tibbiy blok endi qurula, modul FAPnıñ kabinetlerinde de tavan işleri kete. На данном этапе мы сейчас будем смонтировать канализацию, водопровод, водоснабжение. Сколько человек у вас здесь работает? В данной бригаде 5 человек работают. Когда планируете завершить? Ну, завершить, я думаю, в начале ноября, я думаю, по срокам. Qadınlar Qurman rayonınıñ Qara Asan köyünde avtobus bekleyler, amma olar bir yerge ketmege niyetlenmeyler. Mektep naqliyatı kencilerni qomşu köydeki bala bağçadan mında ketire. Troye detok u menya hodili v sosednее selo Moloçnoye, i vot u menya vot dvoye bliznyashki, oni тоже v sosednее selo ezdят. Priezžayut oni ottуда potnye, priezžayut vot nedelю hodят, dve nedeli doma, lekarstva, ukoly. Iz-za этого мы hotim, chtoby bıstrее naš sadik otkrıli. Qara Asan köyünde 210 kence içün bala bağçası kapital tamiratta, işlerge 48 million ruble ayırıldı. До этого у нас было, ну, здание, которое было без окон, без дверей. Сейчас сделан капитальный ремонт, который преобразил наше здание. Оно выглядит, ну, будем говорить, по евростандартам. Plastik pencereler ve qapular, odalarda yañı mebel öz vaqıtını bekley. Kenceler mında endi kelecek sene ayaq basacaqlar. Alabaş Qoñrat köyünde ise kelecek böyle aydın degil. Bu köyde bala bağçaları 2017 sene qurıp başladılar, 2018 senesi işler yekünlenmek kerek edi, amma insafsız tış hızmetçi işlerni becermedi. Neticede birinci qatnıñ viraneleri ve yaş analarnıñ boş ümütleri. Этот проект будет достроен и взят под контроль для того, чтобы в следующем году все-таки приступить к строительству. И, потому что люди там заждались, проблема есть, она в этом сельском поселении острая. 280 yerli bala bağçasınıñ qurucılığı yekünlengen soñ qomşu köylerde nevbet yoq etilecek. Elmaz Ablakimova, Arsen Fukala, Millet içün Qurman rayonı. Krımskaya Roza qasabasına iş ziyaretinen yetip barğan qurucılıq veziri Mihail Hramov qurulayatqan bala bağçanı teşkirdi. Obyektte alıp barılğan işler grafikten bayağı artta qala. Tafsilâtlar aqqında Lenuza Bürseitova tarif ete. Здесь, и мы будем зашивать. С той А стороны. как вы, собра... как вы собрались с 1 ноября передать, если у вас тут ни одного человека? Здесь что, вентиляция? А, да, зашивать. Krımskaya Roza mikrorayonında 200 yerlik bala bağçasınıñ qurucılığı grafikten bir aydan ziyade artta qala. Qurucılıq montaj işler endi bitmek kerek edi. İşçiler yetişmey. Tış hızmetçi işni ve nezaretni kerekli kibi teşkil etmedi, dey Qırımnıñ qurucılıq veziri Mihail Hramov. Obyekt malzemelernen temin etilmegen, maliye tolu şekilde ayırılğanına baqmadan, bu yerde elliden az kişi çalışa. Я здесь уже не первый раз и, к сожалению, должен констатировать, что это самый проблемный объект, который строится в рамках нацпроекта «Демография». Из пяти детских садов, которые мы должны ввести в этом году, это самый рискованный объект. Qurucılıq vezirlikniñ yolbaşçısı qayd etti ki, tış hızmetçini deñiştirmege vaqıt yoq, mütehassıslar yılnıñ soñunace kontraktnı bozıp, yañısını tizip yetiştirmezler. Было доложено вчера Евгению Константиновичу Кабанову, доложено сегодня утром Юрию Михайловичу Гацанюку. До завтрашнего утра мы должны составить почасовой график, который будет учитывать производство работ в каждом помещении отдельно, и там будет обозначено количество людей на конкретной каждой работе. В пресс-службе компании-подрядчика сообщили, что отставание от сроков связано с задержками поставок необходимых материалов. При этом добавили, что до конца текущего года объект будет сдан в эксплуатацию с соблюдением всех норм. Этот и тот без То есть вы плитки. опять не обманули? Не обманул, а сам обманулся. Обманули. Невольно. Qırımnıñ qurucılıq vezirliginde qayd ettiler ki, idare 9 bala bağçasını nezaret ete, olarnı yılnıñ soñunace ekspluatatsiyağa tapşırmaq kerek. Lenuza Burseitova ve Asan İbragimov. Millet içün. Крым троллейбус müessisesi производительность труда и поддержка занятости adlı milliy leyha amelge keçirilüvde iştirak etti. Yarım yıl devamında işhanede idmancılar çalıştı ve hadimlernen dersler keçirildi. İşniñ neticeleri aqqında bizim nevbetteki levhamız. Krım trolleybus müessisesi er kün baqqan yerlerni iş gruppası 6 ay devamında tedqiq etti. Ekspertler zayıf yerlerni tapıp, nuqsanlıqlarnı doğurtuv boyunca plan işlep çıqardılar. У нас ускорился процесс во всех планах, в электрической, механической, в кузовной части. Также ускорился процесс мойки троллейбусов внутри, снаружи. Время примерно сократилось в половину. İşniñ eñ ağır basamağı bu deñişmeler kirsetilüvidir. Yarım yıl devamında müessisege kelgen idmancılar hadimlerni ögrettiler. Мы сократили время протекания процесса более чем на 42%, совершили незавершенное производство более чем на 65% и повысили выработку более чем на 2-3 на 23% на одного работника в ночную смену. Bu qısımnıñ hadimleri içün mahsus instruktsiyalar işlep çıqarıldı. Müessiseniñ hadimleri qoşma olaraq kerekli aletlerni elde ettiler. Emek istisalcılığınıñ arttırıluvından soñ hadimlerniñ aylıqları arttı. Bunen birge bir trolleybusqa hızmet kösterüv vaqtı eki kerege eksildi. Как бы коллектив понял задачи, поставленные перед ним, принял самое живое участие. Ну и совместным трудом мы достигли значительных улучшений. Milliy leyha yardımınen müessisede endi 4,5 million ruble iqtisad etildi. Средства на, по национальному проекту повышения производительности труда выделяются на обучение персонала. Создаются команды. В частности, на предприятии «Крымтроллейбус» создана команда, обучено два тренера. И после того, как Федеральный центр компетенции заканчивает полугодовую программу на «Крымтроллейбусе», дальше предприятие продолжает работать само. Bu iş alıp barılğan soñki tseh degil. Müessiseniñ daa 5 qısmı deñişmelerni bekley. Yaqın vaqıtta yarımadanıñ diger büyük müessiseleri de leyhağa qoşulacaq. Lenuza Burseitova, İlya Kutuzov, Dmitriy Nizavoy. Millet içün. Qırımda eküv kampaniyası devam ete. Umumen agrariyler qışlıq ösümliklerini 531 biñ gektar yerde saçmağa niyetleneler. Toz ve yelge baqmadan tarlalarda arpa saçıla. İçki rayonında eküv kampaniyası ketişatını mühbirlerimiz közetti. Ava Qırım sakinlerini quvandıra, amma bu işni toqtatmağa sebep degil. Eküv kampaniya ket-kete faalleşe. Vyaçeslav Kostenko böyle işke alışqan adam. Bürtükli aşlıqlarnı ve kübre ketire, eküv arabalarını işke azırlay. Qolay olmasa bile bir şeyge şikâyet etmey. Трудности это только погодные, у нас ветер, пыль. А так нормально все идет. Главное правильно выставить сеялку и выполнять свои задачи. Qışlıq arpa saçıla. Bu Krasnodar selektsiyasınıñ Иосиф sortıdır. Bu aşlıqnen 250-260 gektar yerni toldurmağa planlaştıralar. Bu işke 2-3 kün keter. Soñra qışlıq boğday saçuvına keçecekler. Mında çalışqan işçiler bir künde 12 tonnağace aşlıq ve kübre taşıylar. Tehnikadan esasen МТЗ ve Белорусы traktorları çalışa. Ağırca ХТЗ traktorı da bar. Так как мы работаем по технологии ноу-тилл, то сеялки у нас уже специальные. Они предназначены для посева по стерне. Одна из сеялок это Джерарди. Вот сейчас 4,5 метра она перед нами глазами. И вторая сеялка, вот семята, вот сейчас идет в поле. Nautil tehnologiyası bu doğru saçuv, mahsus ekken tertibat ögünen sanki topraqnı cara. Bundan soñ aşlıqlar tamam o yerge sepile. Bu tehnologiya topraqnıñ dımlığını saqlay ve saçılğan şey yahşı çıqa. Ava yahşı olsa, böyle eküv bir afta qadar devam ete. А сзади уже вон идут сошники, через которых через семяпроводы поступает зерно. Bugünki künde cumhuriyette aman-aman 118 biñ gektar yer saçıldı. Bu boğday, arpa, yeşil toban ve rap. Keçken sene bu künge 10% ziyade ekilgen edi. Tahminlerge köre, 2021 sene qışlıq aşlıqlar bereketi 531 biñ gektar yerde saçılacaq. Naciye İsayeva, Marina Solovyova, Said Velilâyev, Millet içün, İçki rayonı. 140 million ruble Kezlevdeki Frunze adına parknıñ rekonstruktsiyasına masraf etilecek. Investorlardan birisi bu yerni abadanlaştırmağa qarar aldı. Leyhada eski közetüv köpçekni, qavehaneni ve sportiv meydannı bozmaq nazarda tutula. Parknıñ territoriyası 50 fayızğa artacaq. Kiçik mimariy şekiller ve unikal ösümlikler peyda olacaq. İşler ne vaqıt başlanacağını mühbirlerimiz sorap bildi. Olga Berejnaya er saba Kezlevniñ Frunze adına parkında oğlunen kezine. Ayta ki, bu şeerde doğğanından berli yaşay. Mında tolu şekilde raatlanmaq ve eglenmek içün şarait olğanını ister edim, dey. В нашем городе практически нету таких вот больших парков, которые будут озеленены, будут какие-то детские площадки, какие-то бесплатные те же самые турники, то было бы очень даже хорошо. Bozuq yollar, baqılmağan terekler ve bir şeyge yaramağan attraktsionlar parknıñ körünişi bugün aynı böyle. Yerli iş adamı vaziyetni deñiştirmege qarar aldı. Investor bu leyhağa 140 million ruble masraf etmege niyet ete. Это появится своеобразный новый туристический кластер в городе Евпатория, который будет обеспечивать большую привлекательность не только отдыхающих, отдыхающих города Евпатории, но также местных жителей на круглогодичной основе. Bu yer Qırım boyunca şeerde raatlıq zonaları arasında eñ dülber ola bile. Bu em turistlerni celp etken yer, em de şeerliler içün raatlanuv yeri olur. Frunze adına park 100 yıl evelsi yaratılğan edi. Evelleri bu Mlinariç degen zengin adamnıñ yerleri edi. Soñki sefer büyük rekonstruktsiya 40 yıl evelki keçirildi. 3 gektar meydanlıqta dekorativ ve sarılıp ösken ösümlikler peyda olacaq. Suvarıluv avtomat şekilinde olması nazarda tutula. Начнется инвестпроект, конечно же, в первую очередь с благоустройства зеленой зоны. Там будут дополнительно высажены еще 25% зеленых насаждений. Там будет благоустроенная парковая зона, будут установлены малые архитектурные формы. Şimdilik leyha Qırımnıñ investitsion iklimi eyileştirilüvi boyunca şuranıñ baqıluvında buluna. Leyha tasdıq etilgeninen investor işini başlaycaq. Rekonstruktsiya 3 yıl ayırılacaq. Bu devirde park qapalı olmaycaq. Güzel Mambetova, Sevilya Memetova, Alim Seydaliyev, Millet içün Kezlev. Tavel köyünde Olimpik rezerv oquv yurtu 75 fayızğa azır. Miqyaslı rekonstruktsiya federal maqsatlı leyha boyunca amelge keçirile. O memuriy turmuş, beden sağlamlaştıruv korpuslar ve futbol meydanları quruluvı nazarda tuta. Birinci idmanlar mında ne vaqıt keçecegi aqta Diana Bekmambetova bilmege tırıştı. Qırımda Olimpik rezerv oquv yurtunıñ müdiri talebeleri aqta ğurur ile tarif etti. Olar içün yañı dzüdo zonası quruldı. Eger evelleri tatami küreş kiliminen bir olsa, endi er şey kerekli kibi. Er dersniñ öz meydanı bar. Ну и мы стоим с вами на территории отделения, конечно, тяжелой атлетики. Вот такой у нас многофункциональный ФОК, 1000 квадратов. Ну, такого ФОКа в республике нет нигде. Bu yerde boks qadınlar küreşi, dzüdo ve yunan-roma küreşi ile oğraşacaqlar. Oyun beden terbiyesi sağlamlaştıruv kompleksiniñ qurucılığı soñki basamaqta. Mında mahsus parket töşelecek. Bu sebepten mında voleybol, basketbol, gandbol ve mini-futbol oyunlarını keçirmek mümkün olacaq. Сейчас вот с вами идем по покрытию. Это лучший производитель, наверное, в России. Bu ise suniy qaplaması olğan yañı futbol meydanı. Leyha reberiniñ ğururıdır. А Поле выполнено в натуральном размере игровом. Это не тренировочное поле, здесь можно проводить дружеские матчи. Воспитанники интерната провели несколько дружеских игр, им очень понравился данный газон. Binanı mında 1989-ncı sene açqan ediler. 2017-nci senegece oquv yurtnıñ içinde tamirat olmadı. Kapital rekonstruktsiya keçirmek teşebbüsi federal maqsatlı programma ile bağlı. İşlerniñ fiyatı 385 ruble. Şimdi qurucılıq soñki basamaqta. Sportiv meydanlardan ğayrı mahsus blok olacaq. Здание административно-бытового комплекса, где будут расположены раздевалки, душевые для ребят, медицинский центр, гостевые комнаты. Также будет размещаться администрация учреждения. Ну, практически мы уже выходим в современную стилистику современной спортивной инфраструктуры. Noyabr ayınace qurucılıq-montaj işler yekünlenmek kerek. Olimpik rezerv oquv yurtunı kelecek sene açmağa planlaştıralar. Bir vaqıtta sport komplekste 300 sportçı idmanlaşa bilecek. Bundan soñ ise yañı aşhane bloku olğan yataqhaneni qurıp bitirecekler. Diana Bekmambetova, Asan Zivadinov, Millet içün. Halqara klass sport ustası Emin Seferşayev yunan-roma küreşi boyunca Rusiye kubogınıñ saibi oldı. Yarışlar Ufa şeerinde keçti. Oña 55 kiloğace çeki kategoriyada teñ kelgenler olmadı. Bu aqta Sabina Diniyevanıñ levhası. Публику. Лучшие спортивные результаты. Tutuşuv devamında raqipni darmadağın etmek halqara klass sport ustası Emin Seferşayev yunan-roma küreşi boyunca Rusiye kubogınıñ saibi oldı. Yarışlar Başqortostan paytahtında Ufa şeerinde keçirildi. Birinci qısımda sportçı eki daqqa ve eki saniyede Mordoviyadan halqara klass sport ustasını, Avropa oyunlarında ğalip çıqqan Zaur Kabaloyevni yeñdi. Evelleri Seferşayev resmiy tutuşuvlarda ve tecribeli raqipnen yarışlaşqan vaqıt yeñip olmağan edi. Bu sefer tutuşuv 8-0 esapnen toqtatıldı, revanş oldı. Противостоял соперник, которому я до этого два раза проигрывал. И очень хотел сильно отыграться, потому что если проиграл ему третий раз, это была бы уже, наверное, закономерность. И очень сильно хотел у него выиграть, и получилось так, что я смог выиграть у него уверенно с счетом 8-0. Yarışlarda Emin Seferşayev üç sportçunı yeñdi, ğalip çıqqanınen Qırımğa idman etmege qayttı. Эмин показал довольно-таки то, что он находится сейчас э, в хорошей форме, хорошо подготовился. За все соревнования он отдал только 2 балла. Emin irişken noqtasında toqtatılmayıp, ögge ilerlemege niyet ete. Rusiye kubogı bu sportçısınıñ esas maqsadına Olimpik oyunlarğa alıp barğan yolnıñ tek bir basamaqtır. Eminniñ Rusiye kubogında ğalebesi añlata ki, öz çeki kategoriyasında lider qala. Endi bir aftadan soñ vatandaşımız Soçi şeerine yol alacaq. Anda sportiv toplaşuvlar, yani dünya çempionatına azırlıqnıñ basamaqlarından biri keçecek. Dekabr ayında planlaştırılğan çempionatta da sportçı ğalebe qazanmağa niyetlene. Elmaz Ablakimova, Sabina Deniyeva ve Aziz Nimetullayev Millet içün. Qırımtatar devlet akademik muzıkal drama teatri Aqyarda Tartüf spektaklini taqdim etti. Meraqlı interpretatsiya seyircilerni teessüratlandırdı, aktörlarnıñ oyunı ise quvandırdı. İlk kösterüvde mühbirimiz Güzel Mambetova bulundı. Aktörlarnıñ oyunı, parlaq obrazlar ve dekoratsiyalar seyircilerniñ diqqatını celp etti. Qaramanlarnen beraberlikte olar quvandılar ve kederlendiler. Sevda olğan Mariannanen qasevet çektiler ve aldanğan Argonğa taziye duyğularını is ettiler. Belli ikâyeniñ er bir qaramanı özgün, unikal ve işanç doğura. Для актеров и вообще вот самое главное любить партнера, то есть человека, который рядом. А перевоплощаться это мы живем. Если мы сможем жить в этой роли, тогда это получится легко. То есть в себе мы находим какие-то такие грани этого нашего образа, и он становится нашим таким родным. Qırımtatar devlet akademik muzıkal drama teatri Tartüf spektaklini eki tilde taqdim etti, rus ve qırımtatar tillerinde. И для того, чтобы ближе познакомить э, зрителя с крымско-татарским театром, мы решили отыграть премьеру здесь. Хотела бы от имени крымск, э, работников Крымско-татарского театра поблагодарить Министерство культуры Республики Крым за моральную и материальную поддержку, потому что мы действительно На данный момент, вот в эту трудную ситуацию, чувствуем поддержку именно Министерства культуры. Spektaklniñ sanalaştırıcı rejissörı Yuriy Hajinov öz sanalaştıruvını aman-aman klassik komediya dep adlay, çünki onıñ Tartüfni adetten tış şekilde interpretatsiya etildi, qaramanlar ise çeşit devirlerini aks eteler. Мы попытались внутри пьесы соединить и французскую игру, и русскую. Spektaklde eki yüzlü adamlarnı küleler, bu al cemaatnı boza. Tartüfniñ yalan sözlerine yengil işanç normal insaniy ve aileviy munasebetler bozuluvına sebep ola. Amma aqiqat ve eyilik ğalip çıqa. Вы худшие грубиянки! Поверьте, и без вас я знаю, что и как! 250ge yaqın yıl evelsi Bağçasaraynıñ Hansarayında Molyerniñ pyesası Qırım Geray hannıñ emri boyunca kösterile edi. Bugün ise Tartüfni Aqyarda qırımtatar dramteatriniñ artistleri taqdim eteler. Seyirciler em Frenkistan, em Qırımnıñ tarihiy-medeniy keçmişine dalıp, estetik zevq aldılar. Güzel Mambetova, Arsen Fukala, Millet içün, Aqyar. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.